Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Ok, nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab uas peb sawv daws rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Ntxiv tom ntej no yog cov xov xwm thiab xwm txheej kuv mus tshawb los na, rau qhov tias kuv mus tshawb no ces kuv nrhiav raws tej kis tej kis thiab raws li cov uas khauj loj sawv daws, cov neeg xaab khauj no xws li cov dab neeg peb nyeem nyob hauv lub ntiaj teb no mas yog pib ntawm Amelikas los mus, thiab muaj ib lo lus Suav hais tseg mas lawv hais tias txhua txhua yam teeb meem uas loj nyob hauv lub ntiaj teb no es loj pib loj tuaj mus ntawd mas yuav tsum muaj ib tug Amelikas, ib tug neeg tawv dawb nyob hauv phua phaj, tsis tau hais tias Amelikas, tsuas tias ib tug tawv dawb nyob hauv no xwb na. Mas zoo ib yam li COVID pos, zoo ib yam li tej npa ham loj no ces lawv hais li ntawd. Ces yog li no kuv thiaj li rov qab los mus nrhiav qhov hais tias ua cas yog li ntawd no puas muaj dab tsi tiag no ces mus tiv tam ntawm President Trump tuaj mus na. Mas nyob rau ntawm President Trump mas lawv sau hais tias Trump's war on Iran is putting billions no on the US tally no ces txhais tau tias peb cov daim tally na, daim ntawv uas peb kuaj nyiaj ntawd ces muab tso billion rau hauv no. Billion no yog tas li cas no ces lawv hais tias txij hnub vas thib 28 lub 2 hlis ntuj los txog rau lub 3 hlis ntuj no hnub 11 xwb lawm, twb tsis tau los txog hnub no. Cov nyiaj uas Amelikas siv mus muas cov npoos es coj mus pov rau tim Iran ntawd tas 11,300 lab dollar no na. Ces tas ntau npaum ntawd no, tas ntau npaum ntawd no ces npaj no tam sim no ces Trump twb siv nyiaj ntau npaum li ntawd rau hauv tid lawm no na, ces tseem yuav thov los ntxiv no na, es kuv tham me ntsis li no. Mas cov tsov rog no tsis tau tas os, cov tsov rog no tsis tau kawg thiab na. Tab sis ob peb hnub no ces President Trump yeej paub hais tias nws yeej yog tus ntse tshaj, tus muaj tshaj, tus zoo tshaj lawm thiab tus loj tshaj lawm, tiam sis ua cas tsis muaj nws ua ntej tod tsis muaj neeg tuaj na, cov phooj ywg tsis mus. Cov yeeb ncuab ces tsuas pom hais tias hov ntaj hov riam mas yoj yuav yiag tom ntej, tab sis cov tom qab tsis tuaj thiab ces cia saib yawg Pov Thauj yuav ua cas na, es kuv tham li no rau nej. Number ob no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Amelikas thiab Suav no mas Suav kuj tawm los mus thaj leem khauj me ntsis phua phas txog qhov ntawm President Trump tau tuav npe ntsees hais tias kom Suav thiab Kaus Lim Qab Teb thiab Nyij Pooj na xa nkoj xa tub rog tuaj nrog Amelikas khoo xooj Strait Hormuz nyob rau hauv teb chaws Iran ntawd, kom cov nkoj khiav tau thiab xa tau roj tawm rau muag rau sawv daws no, tsis yog pub xwb, muag na rau sawv daws no ces Suav tawm los thaj leem khauj li no na, lawv sau hais tias China dismiss US President Trump's request no na. Ok, ces npaj no txhais li ntawd ces hais tias lawv Suav tsis muab qhov no coj los thwm ua ib qho tseem ceeb no na, dau lus dismiss no ces yog li ntawd. Ces npaj no tej zaum Suav kuj chim, lawv hais tias lawv Suav aj yuav chim rau qhov Trump twb yuav mus rau pem Suav lub 3 hlis ntuj 31 no txog rau 4 hlis ntuj vas thib 2, tab sis Trump ho muab qhov no delay lawm. Es Trump hais tias vim yog tsov rog loj nyob rau hauv Iran ces Trump yuav tsis mus no, ces qhov no yog ib qho ua rau Suav tu siab thiab Suav txhawj chim siab no. Ces npaj no hnub no qhov npa nham loj tshaj plaws uas yuav pib mus rau tag kis thiab lwm hnub thiab koj thiab kuv wb es yuav muaj ob yam teeb meem rau wb os. Ib, yog roj kis na, rau qhov hais tias Israel tua Iran cov chaw ua roj no mas nco ntsoov tias Iran mas nws muaj txog 120 qhov xav tham thib ua roj, uas muaj roj, tab sis lawv nyuam qhuav phav thab nas los txog li 36 qhov xwb na. Ces tam sim no ces muab hais li ntawd no ces Israel tua cov no puas ntau lawm na. Ces Iran tau pab kaj li no lawm os, Iran pab kaj ncaj nraim qhia kiag rau hais tias nim no yog hais tias zoo li no ces Iran yuav tua cov teb chaws muaj roj ces yuav raug npa nham rau wb mas roj kis khoom noj kis na, es tham me ntsis li no rau nej. Ces yog li ntawd cov tsov rog Iran no mas lawv hais tias deepen, ho cov oil field mas yuav burning no, yuav kub hnyiab ntxiv tom ntej xwb no na. Ces number peb piav me ntsis mus rau ntawm Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas nyob rau hauv US Department of War na, hauv uas nim no Pete Hegseth lub hoob kas na mas lawv sau li no. Lawv sau hais tias lawv hu lawv cov thawj coj mus zaum sib ntsib tham txog cov tsov rog nyob rau hauv Ukraine nrog rau Russia, thiab cov tsov rog nyob rau hauv uas Iran nrog rau Israel ntawd no lauj. Mas lawv kuj hais tias the Trump administration is taking Russia thiab Ukraine nkawd qhov no mas yog qhov seriously, txhais tau hais tias Trump yeej tsis xav ua kom President Putin no chim thiab tu siab rau Trump ib qho me me li, rau qhov hais tias Trump xav kom cov tsov rog ntawm Russia Ukraine los yog lawv cov dawb sib tua dawb no tus mus no na, tus mus no na. Mas cov tsov rog uas yuav sib tua tom ntej no mas yuav tsum tsis yog cov tawv nqaij dawb ib yam los ntshav zoo ib yam ntawd na, yuav tsum yog cov dub cov daj, mas cov ntshav zoo ib yam los yeej tau, tab sis cov ntawd yog tsov rog yuav kawj mas mus rau qhov ntawd no. Ces Trump mus hais li no cia seb puas tus li ntawd. Mas lawv kuj piav me ntsis li ntawd hais tias tam sim no mas yog yeej yuav mus ua kom muaj lub security thiab secure qhov hu ua durable peace no na. Lo lus hais tias durable no mas cov tsov rog Russia Ukraine no tus mas kom nws kav thiab na nyob tau ntawd no. Number plaub tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas hnub no Amelikas kuj tawm los rau qhov Trump nyob tom hauv ntej hu tias tsuag tsuag tuaj na, uas nim no Suav, xa nej cov tub rog tuaj xa nkoj tuaj, Kaus Lim Qab Teb xa nej cov tub rog xa nkoj tuaj, Nyij Pooj xa nej cov tub rog xa nkoj tuaj, cov teb chaws Europe xa nej cov tuaj, NATO xa nej cov tuaj. Tab sis Trump qw tag tib si tsis muaj neeg tuaj. Tib yawg muaj ib yawg no, yawg uas tuaj ntawd ces yog Ukraine. Lawv hais na, Ukraine aid against Iran's war show who is the US real friend. Yeah, ces Ukraine yog thawj tug uas tawm los hais rau Trump thiab hais rau Amelikas tias peb tiam phom, peb ready na, peb muaj expertise yog lub drone na, tshwj xeeb txais cov kamikaze los yog cov Shahed drone no na, drone no na no na. Ces lawv hais tias hnub no ces prove tau hais tias Ukraine yog Amelikas tus phooj ywg number ib no. Rau qhov hais tias txij li Amelikas mus tua Iran no tas ces ntau lub teb chaws uas yav tas yeej yog Amelikas phooj ywg, hnub no tig nraub qaum Amelikas, Trump coj tes hais tias los los tom no, no ces nws tsis yog khiav los thaub qab, nws khiav tav toj lawm no. Ua vaub kib thiab ua khauj khaum, ua khauj khaum lawm no khiav tav toj lawm no. Ces peb tus president ob peb hnub no kub siab lawm na, yog ntawd kuv tham rau nej na, ok. Number tsib, number tsib no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no mas lawv kuj, Israel kuj muaj khuam xam maj tua tau Iran tus intelligence minister. Ces npaj no lub vas nas thiv no ces tua tau peb tug na, hais li ntawd na. Tua tau yawg Ali Khamenei thiab yawg uas nais phoo uas Somal, dab tsi ntawd na, tus nais phoo thab ham security ntawd ces peb tug os, kuv hais nej os. Tua tau tus uas yuav tsum yog thawj coj, ces tam sim no tus no yog tus leej khuam lab, leej xais lab lawm na. Mas yawg no mas lub npe hu ua Ismail no, lub npe hu Ismail Khatib no. Ces Israel muab tua tau lawm thiab no. Ces yog li ntawd no ces tham tau hais tias Amelikas hnub no 3 hlis ntuj 18 lawm ces Amelikas kuj tso dav hlau thauj cov npoos bunker buster mus tua ib cheeb tsam ntawm Hormuz ntawd. Qhov hais tias ntawd hais tias cov pob zeb pob tsuas loj loj ntawm khej Hormuz ntawd no ces Iran mus tho thiab zais riam phom mos txwv loj nyob rau hauv ces Amelikas mus pov cov bunker buster 5000 pound rov saud no na, tua cov xab tham thib no lawm ntag no lauj. Mas Amelikas thiab Israel ntseeg hais tias cov xab tham thib no muaj Iran cov coj luaj nyob rau hauv. Ces qhov no yog tua ze ze ntawm khej Hormuz li kuv tham rau nej na. Number rau, tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Canada. Lawv cov uas nav khauj es tiv tam txog qhov ntawm Amelikas, Canada thiab Mexico los mus review no yog rov qab los mus khub khuab txog ntawm tsab cai hu ua Canada, US thiab Mexico agreement no na, mas lawv muaj review session lawv pib los lawm os. Ces los txog rau hnub Wednesday no ces lawv hais tias faim Canada mas lawv hais tias Canada is dragging no, dragging lawv cov feet behind Mexico. Ces Mexico mas yog tus rau siab tuaj khub khuab yuav ua li cas li cas, ho Canada ces nws lam tuaj xwb nws tsis kov dab tsi ntau no. Es lawv cov trade representative yog cov lais nkas qhov no tawm ces cov nav khauj yog cov tuaj muab luam tawm rau peb. Tshwj xeeb yog daim naj xwm phim Mexico Daily News na. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Number xya no tham me ntsis hais txog ntawm Amelikas thiab Iran. Amelikas thiab Iran cov tsov rog los mus nkag rau vas thiv thib peb no ces los txog rau lub 3 hlis ntuj vas thib 28 no ces tim Pentagon na, lub tsev tsib ceg tid, Pete Hegseth lawv na los mus thov nyiaj hauv xab phas kom pab 200 phav lab dollar rau lawv rov qab mus ua rog nyob rau hauv Iran no lauj, 200 phav lab na, 200 billion na. Ces npaj no lawv kuj piav hais tias, rau qhov hais tias tam sim no mas Iran retaliate no, Iran no mas nws tig rov qab toj xub, mas nws tsis yog tua cov xab tham thib uas muaj Amelikas cov tub rog nyob xwb, tam sim no mas nws tshaj tawm nyob rau lub 3 hlis ntuj 18 hais tias nws yuav tua tag nrho cov qhov roj thiab cov teb chaws phaj li roj nyob rau tid ces tshwj xeeb yog tid xwb ces muaj ntau lub na, es kuv muab tham rau nej. Ces nws yuav tua cov gas thiab cov oil field tag nrho tib si no. Ces cov no ces Iran yeej hais tias cov no yog fair target rau Iran lawm. Hnub no tom ntej kom cov pej xeem thiab cov thab ham cov neeg zov ntawd khiav no na, es lub caij Iran tua thiaj tsis raug lawv no. Ces number yim no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no mas lawv kuj sau li no thiab, lawv sau hais tias uas lawv muaj ib lub koom pas xum lawv hu ua ACHAN no, annual meeting, lawv muaj koom pas xum no nyob rau nram teb chaws Mexico. Ces ib tug qhua tshwj xeeb tuaj hais lus nyob rau hauv koom pas xum no ces yog Amelikas tus thuj mus rau hauv teb chaws Mexico ntag. Ces nws kuj los mus hais zoo zoo rau lawv hais tias cia kom lawv los mus khub khuab review tsab xam nyas Canada, Amelikas thiab Mexico no kom meej pem, es muab xis rov qab renew rau lub 7 hli ntuj vas thib 1 rov lawm tos lawv peb lub teb chaws rov qab ua lag ua luam tom no na, sib txuas mus no. Number 9 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Venezuela. Txog ntawm Amelikas thiab Venezuela no ces hais tias los txog rau lub sij hawm ntawm 3 hlis ntuj 18 no ces America ease Venezuela's oil sale thiab oil sanction no ces txhais tias Amelikas tso cai rau Venezuela muag roj tawm tau lawm no. Tab sis mas raws li President Trump hais ntawd no ces Trump lub hom phiaj tso cai Venezuela muag roj tawm rau ntiaj teb no mas yog ua kom ntiaj teb muaj roj siv no. Tab sis mas cov npaum li xav uas tuaj muaj cai yuav Venezuela cov roj ces yog Amelikas cov yog cov thib ib no na, ho cov tsis pub muag rau no ces yog Russia thiab Suav no, thiab Cuba, peb lub teb chaws yog. Ces yog li ntawd no ces nyaj ua li cas los koj thiab kuv wb ob tug nyob tim Amelikas ces wb cov roj yuav pheej yig me ntsis, tab sis tseem yuav muaj, tab sis yog nyob rau ntawm peb California mas tej zaum yuav nce txog 8 dollar no na, lawv yeej hais meej meej li ntawd na. Ho lwm cov thiab lwm qhov chaw mas tsis paub no, tshwj xeeb peb cov teb chaws Asia thiab peb cov kwv tij thiab cov neej tsa tseem nyob rau sab Asia mas tsis hais cov nyob rau hauv Thaib, cov nyob rau hauv Laus tej ntawd mas yeej yuav nyuaj me ntsis rau nej os. Nyob rau ntawd nej muaj ib co lus xaiv nej hais tias yog vim hais tias yav tas ntawd Laus tau xa roj rau nram Cambodia, tam sim no Thaib thiaj tsis kam xa roj rau Laus no, nej txhob xav li ntawd, tej qhov ntawd yog nej muab coj los sib tham ntau nej xav ntawd xwb. Tiag tiag Thaib yeej tsis muaj roj siv lawm thiab Thaib cov roj los yeej nce lawm thiab, nej twb pom Thaib cam kab seb koj lub tsheb muaj plaub lub log, muaj ob lub log los yog muaj uas rau lub log ntawd koj sam roj li cas ntawd Thaib cam kab li no lawm. Es kuv xav rau nej sawv daws hais tias ua ntej nej yuav tu siab rau Thaib xav zoo zoo na, tej zaum yuav tsis muaj li tej cov niag lus xaiv lawv hais rau nej ntawd os. Number 10, tham me ntsis txog tus kuv sau hais tias global oil price hais tau tias tab laj ntiaj teb no roj mus li cas no, hais tias txog rau lub 3 hlis ntuj 18 no, ib ka tham roj na, kuv pheej hais tias ka tham liab no, lub ka tham roj ntawd nws muag tom tab laj 111 dollar lawm no na, tab sis mas Iran hais tias yuav tsum nce txog 200 no. Ces tam sim no 111 lawm na, cov Iran tua cov xab tham thib muag roj tid tag nrho thiab ces tej zaum 200 li Iran hais ze zuj zus na. Mas lawv kuj piav me ntsis li no, qhov no ces nyob rau hauv Amelikas teb no peb cov roj yeej nce nqi lawm li kuv tham rau nej. Kuv mus sam ntawm lub chaw sam roj hu Alco no ces cov pheej yig tshaj plaws es yog 87 ntawd 5 dollar 39 lawm na. Ho cov uas 91 ntawd na yog 5 dollar 89 lawm na, tau ib gallon na. Ces roj yeej kim kawg nkaus lawm os, es kuv muab tham li no. Ces cov no ces peb sawv daws liam mus rau hauv tsov rog Iran xwb, tab sis lawv cov neeg paub txog xab phaj no lawv hais tias ob yam yuav kim rau koj thiab kuv wb tshaj plaws. Ib ces yog roj, ob ces yog khoom noj ntag no na. Ces npaj no tham li no rau nej sawv daws es nco ntsoov txuag nyiaj na, txuag nyiaj nej sawv daws na. Nco ntsoov kuv lo lus kuv hais rau nej kom nej txuag nyiaj no mas kuv tias nej khwv tau nyiaj li Amelikas no ces kom nej khaws nyiaj li Hmoob thiab Suav, nej siv nyiaj li Hmoob thiab Suav, peb niam peb txiv lawv siv nyiaj thiab khaws nyiaj na. Nco ntsoov qhov no nej thiaj muaj nyiaj no na. Nyiaj no mas yog koj tsis khwv, koj tsis hlub, koj tsis khaws nws tsis nyob. Koj yuav tsum hlub, koj yuav tsum khaws, koj yuav tsum plhws nws, nws thiaj nrog yus nyob na. Ok. Number 11 no tham me ntsis hais txog peb tus loos pas thas pas thej Amelikas JD Vance. JD Vance say he welcome the mixed agreement, txhais tau tias nws yeej zoo siab txais tos cov lus uas sawv daws tsis pom zoo ib yam no na. Tab sis mas nws hais tias, tab sis mas nws yeej support Joe Kent, nws yeej xoom xwm lo lus uas Joe Kent yuav la tawm, es Joe Kent sau hais tias Iran no mas nws tsis tau muaj khuam ka das rau Amelikas raws li qhov nej xav hnub no tag kis no na. Ces yog li ntawd os, ces lawv kuj sau hais tias President Trump no mas nws kuj yeej ua make decision lawm. Ces npaj no Vance no tus loos pab thas pas thej mas nws hais tias yog thaum twg yus tus nais uas yog li President Trump txiav txim siab ua ib yam dab tsi lawm no na, mas nws yog tus neeg li Joe Kent thiab koj thiab kuv peb cov ua hauj lwm os, lawv cov ua hauj lwm rau Trump thiab peb yog cov pej xeem Amelikas, mas peb yuav tsum ua tej yam los txhawb kom peb tus president ntawd txoj hauj lwm ntawd nws yuav tsum effective thiab succeed xwb na, kom ua tau txoj hauj lwm ntawd thiab txoj hauj lwm ntawd kom ua tau hej phum xwb, tau zoo kiag xwb no na. Ces yog li no tus loos pab thas pas thej nws kuj yeej pom zoo li Joe Kent yog tus la tawm nag hmo ntawd nyob rau hauv pab neeg uas counter terrorism puas yog, tab sis mas nws kuj hais tias peb tus president txiav txim siab li cas lawm, zoo thiab phem los peb yuav tsum txhawb na, es kom nws txoj hauj lwm ntawd effective, kom ua raws mus tau raws li qhov nws cia siab, successful, txhais tau tias ua kiag mus txog lub hom phiaj li nws teeb tseg no. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua tag kis na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.